Nyok, we. Aduh, tarik-tarik aja bantal sakit tuh. Tarik piye syukur. Oh, kamu curang kok. Curang Orang apaan? suruh ronda, kamu tidur terus. Sini, sini, sini. Nyok. Tuh, oh kalau lo tuh. Piye tadi? Lah nyok kamu no. Lo sih tuh. Nyok. Ini bantal gue. Ini. Ayo. Ayo. Tolong. Tolong, tolong, tolong. Tulungnya. Kesian si Fatimeh. Kalau sampai si Manap mati, bagaimana nasib si Sidik? Lo kok kasihan? Apa ora malah beneran toh, Bang? Kalau Manap mati, Bang Mamat penggantinya toh. Ish, ngomong seenaknya lo. Dosa lo ngomong begitu. Bagusnya kita mesti doain biar umurnya panjang. Umur orang siapa tahu. Ya bukannya aku nyumpahin. Siapa tahu aja. Kalau Fatimah jatuh ke tangan orang lain, kan kasihan. Lebih baik Bang Mamat yang ramut. Ish, ngomong mungkin nggak keruanan lo. Tadi denger orang jadi berabe. Lu kira gue senang kalau si Manap meninggal? Bukan begitu. Yang gue pikirin si Sidik bisa jadi anak yatim. Siapa yang ngerawatin dia? Sama Fatimah? Ya Bang Mamat toh. Apa aku yang harus ngerawat? Setan lo. Udah sana, bantuin si Montos kerja. Ah, Bang. Ah. Payah dah. Kerja dobel, tapi gaji sengong. Bentar-bentar nyiramin kembang. Bentar-bentar mandiin kambing. Udah gitu, TV hilang, gue disalahin. Beo lepas, gue juga yang disalahin. Ah, brengsek. Jos, nyambut gawe kok ngedumel aja. Nyambut gawe itu mesti ikhlas, biar dapat pahala. Pahala-pahala, diem loh. Lu sih enak, kerja tempat wangi-wangian, ngurusin kembang. Giliran gue, kerja tempat yang busuk, ngurusin kotoran kambing. Udah lumrah toh, biar kamu bau kotoran kambing, tapi kan masih ada uang sikutannya. Sikutan apaan? Lah itu kalau ada orang ngawinin kambing, kamu kan dapat persen dari yang punya kambing. Apa ora enak? Belum lagi kalau kamu nyolong jatah telur, madu buat si beken. Ayo. Enak aja lo kalau ngomong. Lo tuh kali yang suka nyolong jatah si beken. Wes, gitu aja marah. Kita meski rukun, Cos. Kerjasama. Kerjasama apa nyolong? Hah, enggak. Cos, ngomong-ngomong kasihan Bang Mamat ya. Emang kenapa? Nganu, suka ngomong sendiri loh, Cos. Ah, masa iya? Heeh. Kamu lihat aja. Tuh. Kesian betul si Fatimah. Mudah-mudahan Manap cepet baik. Ya kan? Ngomongin apaan ya? Ngomongin Mbak Fatimah. Katanya kasihan sama Mbak Fatimah kalau Bang Manap sampai mati. Itu malah kebenaran dong. Bang Mamat tadi nggak ada halangannya lagi. Tapi kalau Bang Mamat nggak mau, gue juga mau jadi kipernya. Alah, berani-beraninya kamu, Cos. Mana mau Mbak Fatimah sama kamu. Mengaku yang gantengnya begini aja nggak berani kok, Cos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Abang None semuanya yang ada di 5 Tanah Betawi yang sekenanya ya. Kembali dari 9285 Benz Radio Begaya FM yang ada di Jalan Tarumanegara 45 Pisangan Ciputat nih. Abang None, ane Sosa Ramadan ditemenin sama temen-temen yang lainnya ya. Kita ketemu lagi di acara Kelana nih malam nih. Gimana kabarnya ente semua nih malam nih? Yang lagi pada asik beraktivitas ya, yang kerjanya berat, terusin lagi sedeng atau kagak. Yang ada di pasar-pasar, yang ada di kantoran. Wah, tingkat berapa ini aneh nggak tahu dah. Dari kantoran ini nyerosot lagi nih ke pangkalan ojek. Hei, lagi asik semua ini malam ya. Terusnya lagi di pangkalan ojek gimana yang ada di kios kembang nih malam kabarnya ya? Baik. Syukur dah emang kalau begitu. Tahu kok lo? Ya tahu dong gua. Belum tidur nih malam. Belum. Mikirin duit, apa mikirin cewek ente nih? Enak aja lo. Ngaku aja dah, jangan suka bohong. Bengong aja, Bang. Aduh, bikin gua kaget aja lo. Ngapain belum tidur? Nah, Abang juga belum tidur. Ah, belum, banyak nyamuk. Udah sana tidur, ngapain sih? Ini nih, PR segini banyak belum selesai. Besok kan mesti dikumpulin, Bang. Ah, udah tidur, besok lu kesiangan. Enggak, ah. Bang Mamat juga belum tidur. Ye. Bang Mamat belum tidur, lagi ronde. Polo, moncos, sis kamling keliling kampung. Gantian sama abang. Udah lu tidur sana. Bang, belakangan ini abang suka bengong aja. Mikirin apaan sih, Bang? Pikirin apaan? Udah sana tidur. Kalau diajak ngomong pasti gitu deh. Kok belum tidur sih, Meh? Banyak PR-nya, belum selesai. Tuh, Bang Ahmad juga belum tidur. Ngapain tuh anak ngejublek aja di situ? Tahu tuhnya dari tadi bengong aja. Yang bener lu ah. Ah, tahu ah. Mat, Nyak. ngapain lu belum tidur? Nungguin si moncos me polo ronde. Udah di sana. Mau tidur deh di kamar lu sana. Ah. Ntar deh kalau polo ame moncos pulang ronde baru tidur. Nih, kelarnya jam 3. Ya ampun. Cas! Mancas! Cas! Bangun toh, Cas! Cas! Bangun! Bangun, Cas! Gantian toh tidurnya, Cas! Dari tadi aku belum tidur belas loh, Cas! Bangun! Nah! Apaan sih lu ganggu aja lo? Gua ngantuk nih. Ah, sekarang kamu yang jaga, aku yang tidur. Kamu ini mau jaga apa mau tidur toh? Jaga, sembari tidur. Jaga kok sembari tidur, ayo. Geblak lagi, merem lagi kamu. Orang kok kepenaan kamu tidur terus. Aku dari tadi udah keliling ke sana, muter ke tempatnya Pak RT. Malah, iya toh, tidur lagi. Wong edan. Cas! Bangun! Nyok, weh. Aduh, ngapain tarik-tarik aja bantal sakit tuh. Tarik piye syukur. Oh, kamu curang kok. Curang Orang apaan? suruh ronda, kamu tidur terus. Sini, sini, sini. Nyok. Tuh, oh kalau lo tuh. Piye tadi? Lah nyok kamu no. Lo sih tuh. Nyok. Ayo, bantal gue. Ini. Ayo. Ayo. Tolong. Tolong, tolong, tolong. Tolongnya. Wah, iki piye toh? Gua kemarin minta lutung. Lutung, lutung, toh. Tolong. Lutung, tolong. Ada yang mau beranak. Yang beranak siapa? Ya perempuan masuk gua. Ayo. Ah, kamu tuh bolak Kamu juga sih. Waduh, ayo. Lu dendam sini ya, gua masuk ya. Mbah, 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 emang gua mbah lu. Abang, abang. Yang mau beranak, anak apa cucu? bini gua cakap lu. Ah. Diam. Sabar, Neng, sabar. Kasihan dong. Yo mesake to, Cos. Cepet tolongin. Tolongin tua-tua masih mantep kok. Iya, gue heran ya. Padahal udah tua ya. Gimana bininya tuh? Ayo cepetan tolongin. Tolongin gimana? Ayo dong,. Ya kamu cari apa sana toh? Ya, tunggu ya. Heeh. Hah? Masa ah? Nih, sini lo, sini lo. Ini apa? Ini apa? Wah iya, salah. Udah kok kowe iki. Wah, jan tenan. Cari apa sana lo? Kosong lo. Loh, kosong. Gak ada Kosong nggak bisa cari apa-apa. Aduh, lu udah cari deh. Ah, butuh banget kok. Cepetan lo. Aduh, ini Oh. Waduh, udah, apaan tuh? Kamu. Waduh, si Polo. Masa gini aja nggak dapet, nyari itu pakai mata. Nih. Oh, kamu. Ayo, ayo. Loh. Ayo masuk aja kalau gitu. Ayo kita bantu aja yuk. Ayo. Hah, mau kemana lu? Ya mau masuk toh. Mau masuk ngapain? Bini gue lagi amburadul. Katanya minta tolong. Kalau gitu saya aja masuk ya. Lah, lu lagi mudaan. Maksud gua lu pada marahin dukun. Maranin dukun wong tempatnya aja nggak ngerti kok, Cos. Gue yang tahu, gue yang tahu. Gue ngerti toh? Yuk. Ayo kalau gitu. Wah, ayo. Buruan. Lah, lah, kae. Waduh. Akhirnya anak gua lahir juga. Alhamdulillah. Selamat. Emang apa-apa kalau gue kagak setuju, jadinya semua urusan kagak bakalan beres. Nggak beres bagaimana, Nyak? Nah itu bisnis lu sama si Manap. Si Manap kan kecelakaan, sekarang dia masuk rumah sakit. Nah, duit lu yang lu kasih sama si Manap buat beli perabotan gambang, siapa yang mau ganti? Sayang-sayang, duit bolehnya nabung. Lu beliin buat begituan. Sabarnya, ntar juga kalau Manap baik, semuanya beres. Beres, beres. Beres apaan? Hemat. Firasatnya nih, ini urusan kagak bakalan bener. Biarin deh, Nur. Dia beli perabotan gambang kromong. Kan buat ngelestariin kebudayaan Betawi. Lestariin, lestariin. Wasaiin. Ah, lu yang lestari. Duit gue yang ngeplok. Tabungannya si Mamat, kan tabungan ayah juga, Bang. Ayah kan ikut nabung. Ah, join, join. Sendiri, John. Tenang aja deh, Nyak. Ntar kalau usaha ayah berhasil, yang senang kan Nyak juga. Namanya bisnis, pasti ada risikonya. Bisnis apaan? Bisnis ondel-ondel. Kalau lu mau bisnis, no, kayak anaknya Mas Karyo, no. Bisnis hutan, bisnis kayu, untungnya segunung. Udah deh, pokoknya gue kagak setuju sama usaha lu. Nyak lu sih sama orang dulu, nggak ngerti kesenian. Lagian, usaha bareng si mana, lakinya si Fatime. Apa kagak ada orang lain? Apa gara-gara si Fatime, lu mau join sama si Man? Ah, Nyak, lagi-lagi ngomong begitu. Saya pengen kabur deh rumah ini, ah.